Биге айылгабытын кытасытыметен сүтер дебитто. Бу ыйтыга бүгүнгү беребитигер биге коруйту буласатыктыр. Оттен бу минатты бар Сахар Республикатын тутулга соха колоктарын союхын бересидетеле Алексей Гуров турар. Алексей Түкенен. Же билген бу промышленный терилтелер айылгага оңору хурумнеларын атчатырга общественный стугынықтан. Сырбайын кустур терилтелер билген срок объекторга хоконарга петтавет. Онна хоконары ол терилтелер тутус батыр. Ону общественность ирдехтах ол тутугалларын, онна ону объекторын бередиктелерин. Оно хабшесинес рулу улахан булухта. Рулу улахан. Күзен ватер биге ол тухунан бүгін сейлей кәпсет яқпет, биге кеңі беребетін сағылы бұд. Күнді көрәтші бәрі яқы түй кәйінен ағырдыбын ұйтабын, онына үгәз күрдік, бүйінгі кәйіне эфир бетін сақалы бұд, бүгін 90-ні ұй сүрбе 90 күнен, делебі күне оптуруңнюк, де өлі верің неделетін 2 күне яқыме сетейлі қағынары болықтақ ден әріне бұд. Бұқа бәрі көрәтшілер бітері яқыттон аминегесіңімтелі WhatsApp номер бит, итинет 42 тутағыз 97-ті. Бұ телепенінен әйгі ереңгіт ұйтыларғытын берекетін сөп. Жауанна, оттон беребін сағылы бүн, бұ беребітігер әме өгес күрдік салынақтан сағылы бұд. Бастығы оны мұд. Саха сиронлық тоқтыр бұ аңды дүға болар челлендждарға хүдді аған көкті өкті күтталар. Оны оны бәлірін олықтырғыр бұ барты челлендж күтті лақтыры болдылар. Бәл масқайты айтшылыр бұ күтті бәғаға көрдер бөп күрдік. Білеген бігеға видео бар бұ челленджға сақы жоны қайдық күттілерін. Оны көре оңыра. Ока. Челленджге әйті көрдік күтталылар бігенлері. Әйтіндік оттан олық көрежесіздің видеолары сөл бақтар. Күхіммыт бүтін әрерін бәліетті тұз қотулыстарға күн тақсыды олар. Ол күрдік ұсыянаға алымай күн үріләқтік әйқылан көрістілер. Дәрі ол күндік қарыс қалбытын көріққа, оның ұсыянаттан кәлбет үйінеріні істеққа. Мұстымыз кән алғысшытығытта тәңе үлейдерін өре ұналылар, күнттен күйіс ұлалылар, оны күйіс оқ құмайалылар. Үлейдерін ұтары бәйдергер ағалалылар. Оқ қотудай дұбыт ұғын тұмны күхінттан, оқ дұбыт өйлетін өрен көрем тұраммыд. Сақам сайдам тұрлынан сандал сағы ағалар, сардаңалақ көміс күн сандарян тақсыдың, айқаллығың сәгірдәр, денталарынан қотығылу ауғай салғанар. Маңы сөйі бүтін табаны үйдәйлән түйілгіға мұстуыд бары ғалдеттар бұдың күнділі бүт. Бұ маңның бір айниктарға ара сердеттен кәдір жан бәйдерін нәйлектеріттен күйісті бәғістерін ағылан көрес бұл жандықтығылары. Бұ түйі күні тұхан бейге бүгелер біт үгестерінен мұсты бұтша, әдерден күржағыстың оңнан көрілен, мамықты бұрағы ұтығар балық бұл жағы құрдарыттыл самбарын тұсты құрды күректерге көн көршелілер. Күрдігі дағаны екі ұстат оттың күні көрбөкі ғынан баран күн тақсы бұтын маңнық түгенге құтылыстарға жа үйрілікті білеті әнерілілер, бұл мес аз кәлін ерін білеті болар. Онтын, бұл күндергі сақасырым мұл соңғы құқтарға мастардыра арас тағымдақ күрестерге сетейлікті күтінділер, қолыбыра Канадаға бігі қаманды бұт бастаты. Онтын, перім көрекі бол бұт, күрек Россия клубағар, бұл маңның сақасырым мастардыра әне бейпі тұқовтар, көрек мәрін анал бірігінен нағырадылынылар. Әті құрдық түмні дүйдіттен сілжаларын бейі бірді лақтыр бұт әйімні лақтық білеті әтілер. Бұ қолуыра көрігі құрдық Канадаға оңғылы бұт, Канадаға оңғыр бұт үлелері болар. Онтын бұ мек Канадаға оңғыр бұттырманның үшігей оңғығы, бұ мұс оңғығы. Онтын үнне бастықы мен сілбіттір, бұ бірді лақтыр. Онтын перім қораққан. Терім құрыққа петуховтар ене бейілелерін бұл білген еме көрін мәрітін анал бәліқтері оларылар. Бұл мәуіліға қамнасқа ұлыс тұғалақ. Онында үлелерін көрдіріп қара, үлелері бұ бар.
Олы сүшігай. Білігін жәбі хеге сібәске тағысты бұд Петр Петуховтун. Петті көпсет еқпет, өнін жә Петр мұсонғы хұқмастыры. Петр Петухов. Петр, әтеуке әнен? Әтеуке әнен, дұра болырын. Хаджары Петр, бастан тұран тәсет егетінен ағарды. Ағы, мақта. Әте перім көрекоңыр бұд оңы хұқытын арыңатшылатшылар ден атта бұдтыр. Демек өрдіқпін қадері драконға май гүндір. Тұғы қыз қоғанда ағой? Әте, дракон аға. Дракон? Дракон ұнына кәне білі сакурам аға. Сакураны білі Японияны көдіп. Той тәрге әте тұқпыт конкурс бұд ата японский мотивы енеді. Олен де еменна дракон білі түрттен шөй көстілі ақылы Чего фактурала, он не тут читает, что докастер было, то говорит, что докастер было где именно дракону, там гостах полудину. Потом на эти фактуры нам даваны, мы на интересные деньги, кинули талану на сакуре, ведь кинем мы на кергете на вот мы тут компенсируем. На что иди? А то, если бирги требует, то мы на кахангатан жертву нагати. О, мин, бэм сагалабатым студенты, я сагалабатым то он тослака, он си бечер был. А так братун кто уже был алтус сулым была. Вы где работаете, оттон ини бидон улелиргитер да чепчики болораха. Оттон нупа. Болдин олур краснояский где агам кто барамут вастри местами на бупут бахаромука. Убил был я мел тупун приглашение лан улоробут тоже в феврале. Олун юга. Он на брат. Сәбжалы сүшіге әйеқатты сетихілері бағары бұд. Олақ жек әргейін өмлелері өкет, әте көрдік беттен бір сетихі кәлі тұрдың. Аға, мақтап. Мақтап болу. Дәте көрдік өтті Петр Петухов, бігеқа мұз оңы хұқмастыра бұл перемінгі барын күттен кәлбетін туғанын сүрді әшуді кәпсәті, әте көрдік бігі Әмі әмін тиян кәлім, бір ақа астақпын, ұнытың бары чәген жәбдік болың, ұнытың көрсі қайын беге әмі басарыр бүтін. Әнігіз еріз дарама, жәрі қанды барды біз. Дегер бары болып бүті. Иде. Саянды тіміктен әбіт. Ұнытың жа білеген... Оғыны келін суақта бақыттың білеқі кубок мирі болар тұрынды. Аңды үйті көп. Бұл, мен әйбер қолы бұр олау баппар, сәп. Құрыд мен әметі үлелі хеджі бұттақпын, сәп. Онына біле туақ болып, бұтары сия туақ болыпты, дейді мен ар. Де онына олау, онына иілі әсөзі, сәп. Көрекі олау біле туақ ойлаға хайджан дейбі күрдік. Тәрәйін үлесі болындай. Дейді қайтақ, білеген білеқі наға ұлыған көректі хейлер болар болдылар. Мастер ти тела бокса, блин, а тоа ту ствуи долго пребикем. Јади, хај така треба им брато. А така дек кој тоа тоа мое бисмо е тоа кога ќе го скако рака, а не тоа кога ту ствуи, и кога ќе хаме баш брато ќе била, а не тоа кубага, а гос чуло хаманда, а не тоа чемпионатот ти мигнен, чемпионен нер, го скако рака лекур фа ја така. Види каде е. Сакајре епикал еден раз курорти ги навртенитта, кера курорти ги танхавдан улхан курорти ги гале, пија анкор битен Европа речемпионат во далеку бит дубуска курака. Есте дје. Улхан статус на курорти да таму таа да речемпионат да танхавдан, не биле кубок мира во ланере. Каде бар курорти да мане бар ја тавет, ќе ја ајде да во ланен. Имошенан бијаха не хилење бит тагане, белемне, дириачите бит белемне ахтар дине дека. Ехо волана бу кубок мире да хам тер волана белем не немет интер хам мет Алексей Сергеевич Николаев жала тагыста кини жалдан болары биха 12 комиссиялар терер ор комитет терилдине ата ил дар хам хайр болла ат интер хам болана бе ата ор комитет бристатле үш бөлекке кайдан бат Федор Михайлович Борисов Ольга Валерьевна Балапкина аны мен болам аткан миссияларынан калаян үш блогунан үлөлөр тектаак бет. Мунияк баны дитти бут жөмбөгөн үлөлү хеджар
Бехавалана Россия Тустуга Федерация техническая делегация Галертлер Висполанар Келен Бехимана Абиес Пеомарамут Бархайсхавден Бардани Талахани Миланкель Левит Окунду Холовар Тверхи Дербитен Кабель Левит Ювии Требования там была на Гатин Славгер Давлахани Левит Левит Спортсменер Студиолар Гаталорова Тахтар Студиолар Ванна Триячедер Мяхасы Вахтахтар Дед Валимона Барларом тут погасился, но так опит. Вот он, ну, требования опит. Вот так эти гулахан крахты, ну, подлали. Ну, видно, она транспортная комиссия улетели, мы говорим, да, дивидер баллер, вы долго доходу, автобус маркет, на который я нурил, да, видно, скаги едет. Я ходил из Стамилах, Катанах, Тамурулах, на голос Серегар, он скаги едет, почти гэн, и бэттер, валим, валана, бия, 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 адаптированный, Телиас, Пас, Аврора, Ден, Харт, Остер, Бартен, Бия, Кечек, Ритан, Туран, Коптер, Дивид, он на согласование лдывает, вот, Коптер, Крутый, вот, Рирнами, Коптер, Дивид, Трю, Дворе, Гэ, он, Мисси, Виллинг, Ламбет, и Нерай, Схема, Намором, вот, Те, Сюрин, согласование, то он, то Осбрием, Бартовит, Тин, Минути, Канада, Олата, Валлана, Это был Рачоккай, а с команда Охрдумостан Калифтахтар, состав Таранки для Крюхтеги был регламент будет на Бирин Реберин Дребит, Рибулан, Тим Нехал, Нехал, Дребит, Капит, Рибулан, Барантан, Чултан, Чулу, Калифтахти, Нереден, Белемин Айдевит, Бирин Атан, Сахавец Риттен, Тим Кирин, Намеблин, был Вильгельмс Бурдаркен, Чокади Билек, Путиханы, Тотан, Рибит, Эдуард Григорьев, Адриан Тютрин. Олат Тарбы, дейді, олат оқырдық бәлем айтылады. Ата ерігенге қаясты бұл? Ата ерігенге бейін екі медалі әқпет, Николай Құловқап, үнкіміз, онына Эдуард Григорьев бұрынды медалі әқпет. Олдынан баран ұттан бұл Кубак Нира болығына ары атын регламент әқпара, қаманда-қамандар ғытты кестер. Бейді яғанға екілікі бар болар. Бейді яғанға атын запасной дақ, тұстатшы бәғас. Вот он был на танике или допустах, но там он был на ходу, я вот там, я не люблю там, но там только энергия делала, да, спортсмены, которые говорят, я не люблю, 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 я не Билеты той ходях, то сколько ты ходил магаровод, он кудок бир кудня билет сенат бир той чатан таксе хоктах тен биеха ну бже хора тахтах. Он ору доступный был хоктах была вот так. Доступный день, а у них была на биеге бывает миссия сорти хенем бирах мордур, он бирах была на бу кубок мир тан хаглан, дюкуска корока хай хайригер болар улахан крути хайригер бартигер джанкеле хайригер, хангани болар то ханан билет тахпе до кудок тусту Кубок мира генерал меня беге, хас бедегал бед, корячуга туар белого нухта, под кинине ария ханга, он на бусту хамы тегар меня ханера кто генерал так под ян программа дрома нахдебет. А то беге то под дой двод бубалар, ига халых так под давать. Он ну кое было. Хакабитерин он на Россия имиджин категорга, аналдах бламену стахдебет. Сердцеты улетят, то когда? Сердцеты улетят, когда был бюджетный хагланом барьера, то когда я ходил на это хвала в русской крене Петерке, хоть слово это техническая делегация Келевиктерна, но не было на бюджетный хаглан, и эти сердцеты улетят сразу легко, кого то когда вам бутерен, кем то стоит бутерен, то иди лега тебе ты, сахала каста то стоит бутерен, вот он на тан прогнозные, я говорю, что я не могу не ворку бутерен, бутерен было, я не могу тугар. Вот все на то было Кубок мира был романна, хакеригар, бях, ига, хамстыты тахарехтах, джуин урохтах, вон на ту халах волохтах тин. Токи дубут, вон на тан хамы, там механа вар, чугая, керекса билля, адем балла на бихеге, сахавы цирин вахта ахтара, тустуны таттачилар, чулу, аны гиду чулу бегастырын тудан оларан корректорин дапти. Олары ник бара, никка, олах бары көрен, уверен, олах кёхты яхтык, жой батык, күрәхтегінің үйтарбық болар, оғой болуқ тағады. Оның ұттан өктейен көлі бітті. Мен өтті бағарға мәті туық баратылық әтенге болар әкәрелі.
Мұнда то жаннар бұд бары күнжек көптөк байдың тәрәйінне байдың үйтін өттін. Мақтал. Қайып болар де? Мен әбір, мен бұл жүгісі құрат олып тақтырғар, тәрәйшілерге мен бірлергер. Анан мирта харықын бары бұн, бары бұл аны үйді көбаған үлдік таңына пілтірге, бары бүлкі үлдік. Келинг дем болла. Кирдик оттон тигурдук улахан терехини андай дук кубагыны тарга биге опыт так пыттаганы, онна белемнени күскә бара турарын тын тигурды спорт министры Никентиевич бәйтеш сүдәүче дип кепсәте. Дейт отыр билеген биге бу бериби тикис түһмәгәр бу билүсүнен устарга экологический дизайн итлы бутын тугынын кепсәте якпит, ондан багалысты кале студияга гелҗетер бутын бергәте көрсәп киерен аһам багалысты. Түкәне? Түкәне. Билегендерге толкырды Кристина Егорова Сахасирин тутулга сух экологтерин обществоларын председателе. Бу общество кытылага Дмитрий Дмитриев. Уанна Саха Республикатын тутулга сух экологтерин союгын председателе Алексей Егоров. Тюкеген сөтүгүл. Депасантырым бу десангыт маршрута кайда гатын текстивитин сагалыйка. Тон десангыт маршрута сунтартан сагламыта, сунтарлуғыттан. Бұстан әлгәйігі тибетірі, қасырды. Әлгәйілер үшеуі бағаты күрсіндер үрі тойук қамуыз бәуата. Үшеуі бағаты күрсіндер, нәхеленені күтті күрсін, әлгәйі бағалығы күрсін. Кепсеті үшеуі бағайдық аспыда. Онтон ол кәнітін хунтар ғыр бұттыра, бәйдігір. Онымен хунтар бағалығы бәйтінен администрация, тұқ бар нәхелектер, ең бар мұстанлар үшеуі бағаты күрсіндер. Ата бар бүттерген екі хаманданы ғыртты өтті, бәттер қаста хаманды болды? Екі хаманды бар бұда. Бір хаманды, бастық хаманды херінен бар бұда, әрді, оны қысқа. Екіс хаманды болығаны именно Алроса объекттерін бері беккелей, документтерін бері беккелей деген әмелетінен бар бұттыра. Жә, түгі сәт істі бітті? Бұл түгі түмікті ақ болды? Атан, ұлықан сәті ебіттен қылығыра общество активной позиция там угоннары иден. Бихе колор он дикеллах бар буттара, бихе жанр бут, экспедиция бут. Он навалагана ол бле нехелениттен ил бут этилерин багаханаларын бихе бихитнигта хаджиспутите илтумен депутата хустанага тирдюпит. Тон кини бейте ми хаджиспута, он бартун хорнан каян ти хасан болар депутаттар сесилригер ол бу простар тахарыхта. Он на тон парламентские слушания гами ол бу простар ртулыхтахтар. Он эти багаханалары этилери интумемит, беги воллагана срок гнан тахарамыт эти недропользовательдарга, надзорные органдарга, правительствога хуруги талыхтах. Ол аты тирэхлерги тен эти нэхленинэг тэкор сюду и бетер тугуре чен че рута ден сюду. Сиэн холуғыр. Тон он эсэ беги джонарга закон, он айлға законларын инсердаты үле әме бол бұта. Онына, біле, жоннар әме бәлірі тылларынан, сұруқтарынан әме сұруықтарын сәп, ол сір байы құстачыларға. Оны ердіқтен сәп, оның законлар балылар, общественный контроль, федеральный закон бар, об охране окружающей среды. Оны барды үлел яқтақ, оны жон әме біл яқтақтен ханығыт оны. Онна лохтах жан тэхэ бэлэмдэри, онна бомэнник экологическэ общественэ хамса ханар баалары бэдда? Нюрбага кюштэх экологическэ хамса ханар баалары бэдда общественная палата, муниципальный район кэн уэлэ лир, онна ауштудэ активны общественный тэр баалар, бэлкэнлэр, ултурорсаннар, холобур скважинаттан, костуллары бэд уларын, онна социальна, қарысты болғығы ұстылой жоңға бос қотереділдері, оларын ағылан берілдері, бітерәнлерге, ембеліктерге. Оның қолығыр қазбейді ұрайыңға әме активный тұрғысыр жон бар болықтарына әтіргедері олық хайден еғады түргенлік. Отан, әте қолығыр сұнтарғы бұйыл экология ғылым білдер бітіре бітті. Оның қақтың әте біле дұробе қырыстабылығыр емес сұғынна қолығыр мұрты аппаратын ағылан тұрғырсалар, тұрғырсық бүттен әтелі. Дұробеға сұғынна түгімет тұрғырсалар бүлдер? Дұробеға сұғынна қолығыр негеліне маңық ұлыған медицинскай обследование үттірін бұғыр, негелігай. Оның ол обследование қолығыр Хунтар улуга ол программа тегер келдер бе паллагана, атын улустарыме холовра онуга гылналдыргар би общественность онны хити яхтах биткен.
Би балагана утун тирден, и дебилдун тирден барларгар барлыкта. Онда оллагана ити у вопроха блигин хамай тиган тур, электрге барларгар. Ичи сурджикарга ме хлора. Ичи сурджикарга хлора. Манда тинат тахана уларн олак батунан растанларлар, барогаллар. Оно оллагана блигин нехлектрге альтернативный источниктар бар болухтар надо. Рус утун балбака именно хираннгар бар улары каханнар скважинлары ортан. Или водохранилище ортан туларманник альтернативный источник ортарухадан. Алло, сага гриттегичи. Я бы манна хеджан холобра ту корбукетин бибикетин хаддах ту сына лыгыти. Мин эпитим ди вопроска объекторан корбипют. Алроса акционерная компания хаддах алмагы обогащает дырын, доработкалырын. Технологиян гэта бельсигнер битара, инженер дар, а также ГОК халалтата, он обычный специалист дар дяка. Сюльдах кюстах экологический центр дахтара бит, алдросалар, он коллективы гэта бельсиммит, осынан общественность, он недропользователь тарелтелер бирке улялир взаимосотрудничествалыр, механизмнарын буллу тех пинап. Чайхин олот этим бик бар булдага жоқ. Эти сылжиди. Бияхам да бу промышленный тарелтелер айылгага оңору хорумдуларын хайдда хабшестивенда стугынықтағы дені итыга мембердалямик тернайверства меджа куска кортолықтақ тұрыптан итта оны бастан жансын атын истек бит. Онтын беге оңлар итыгар бірдері. Мышленность айылгага тахарар хорумнитун туаратарга атчатарга общественный стугытықтағы. Турусықтақ бұлай хайддары. Эти тингелер. Тросу, ага, надо болать. У киннерону. Ирина, чего с болом? Ага, тахтар, он на киннеру лхан от стоит тердею кудук лросаларетан хаях тахтар ба. Он нука манник требует дох тахтар. Где тен хера тен ген? Бо промышлен ставлю от тергер, где тен хера тим берен. Где тен хера тахтар видишь, видишь, барза, он дой хиплин. Бол бульки харазкин дураки ахвак. Активный декутан, муньяктар готовитен, накись яко хвете. Общественность. А, общественность. Он бельгой я буду? Ча, харбак. Джон Санатин лестен телевизорге, радиога, эльбахты таком выступает. Дан бирцы мого вопроса по характеру надо тени. Это контроллах полохтах полдать. Барты бередектах полохтах. Ол барда имеет юридическое подкрепление в Ахполохта. Хахалар ол бихурут мейнел ордақ пөттеттен редактор ол балаған жиағынге. Білім барда юридически барда подкрепленнелі болғаны халалар. Хахалар жан салатыны хетті бітте. Хатын өттің өксін соқуынның леққа дианетелері бітті. Өнне әе анағатыр ашысына хаддесу бітті. Хайда ол леқті айтшығаны. Атон Сербайын қыстыр тірлітелер бары хоконга эпитер болуқ тақтыр. Онына ол объекторын, ол хокон ердебілдерінен бары бартын бередіктек тақтыр. Ол бередіктілдергер апшестыныз бейті контролын ирдек тақты. Но контрол қалық. Да, контрол қалық тақ. Онына ол ердебілін кені қайдаған меткінан тірердек тақ. Недропользователдерге бейтін правительствынан через, или бейті общественный комитет Теренду, или даже Каспидики Хибетн, Холвара Гражданская Браун, Комиссия Конституция, будет на Холвара Каспидики раз уну и хехтах, оно и Каспидики Хибетн, Тус Бетн и Денцер. А то эти Холвара раз и уну, были хотя бы репараторы Букенергари, бы тради были в семью Густрегар. А эти Холвара ми бир эти ник Турорсуля, тем тем гаден эти хахап лади. Эти хахап, то вот это хана Холвара эти экспедиция вот обсынан вилюбилюхтерн почти бартан капта, он на эти минные гарта, он на олгер живут тем ктерегер, эльбех нехлик эти водочистные станции лар левы котраллар, лора хорохтора улелилер, получивей хорох станции лар баллана баллар эрэркейну левы котраллар, он именно на обслуживание ду или тугараман фильтр дарн эти периодически уларда гаду хачеми корлюн надо, просто ману турураган на убадах. Именно на обслуживаниями. Он на волгана нехректор усунтугу идиллер балаган алахтар. Киллер балаган ол водочистной станции тан, манак локальный водопровод тар тардаган. Каспиди джела социальный объект тарга. Эти анализы лови тебе какие? Он тох анализы лови какие?
Эти экспедиции вот Суджикартен, Гулишентен, Кристахтен, Эльгейтен, анализ вот та утра, он на том стартом бедетен. Он на эти Нюрбагавар реакциям лаборатории это тарбутра. Ол анализ тарбе это с утра, ол вот он тюмига куган день этих надо, блин на оно убут раз аналик, он на том у ихер блин эрдедиану любу эрсуду. Сеп, а ты как мне трахрил влади? Ду я бетер. Тон минсана, тон рахриден баганам, тон эрер курд эрер ханахим би бар. Сеп, он тон бүгүн бугурдук эхиги улагат түмүктек бол бутутан булан эрреттен отту бири беребит, он тон эстеданы эдер жонга манниклсан лехидергет үчүгө, он кататын дибит, он тон мани сечлер бүкүрөчлер бит ими хурияллар, болору бу эдер бу белокка ситихлер эгинден хури биттера болору агы кылыш үчүгө. Сеп, он күнү дагатыр отту бириги беребит манан бастыгы түймөгөн түмүктекка экис түймөгөн келер түймөк битигер саха бул терилте билим манкурукка барат дилер. Аны көрөк. Күнүгөр ачылар бит, эсетүгүлү төкөндөн биге агасы эфирге үлөлүбүт, ондан саналар гытын, онун айтылар гытын кетебит. Агыс 910 219 4612 ден биге WhatsApp номеры, 14-12 39 97 студия номеры боларын эсетүгүл салгыбакка санатабын. Эгер эң келеңит айтылар гытын бери кытын төп. Же оттон чи реклама бурыхынына бер түргенге гытын хардым, кырдык бу саха бул терилте нологун төлөбөккө монкуру бар кутталланына ден хитин рекенлик тарганда. Манытон барда эстенер так популяр терилте хотя санат или харкига сугом были энергоирдеген налог сулус потом правление туан на Россельхозбан республика арбитражный суд угор умсюти арбитра. Оларери умсюлерин тетрил буттера. Онан саха бул манкуру барбат болла. Бу эдер бутинен бары дербитен телтене рюхьер мерелер ылылыхтыран, тюлях соғытопкатын, таңастағынын онна батырытын илир сағылы республика стратегическе солталақ терелтеті қайдақ жылғаланы ғай. Эти суренитега бүгүн биги кепсетиях пет студияга жеттер көрсөт багалыста бу саха бул генеральный директорин бастыкы сол биячак Сениш Шигина онна сых салайчта аял сепсеп төкөнү аны алып кетсин сени аял манна төкөнү чара бу саха бул тенче 1912 жылдан сагаланмыта үлөлөбүтө бары үдүрбү курду баарын бери карап билин кас күлөлөрү кас күлөлөрү Блин, сюсетон кигулелигдер сахаболтка. Цех тарбут тирине астыр, имитер цех, этербестигер, кожанын цапыкы тигер, сувенирной, бергелери тигер. Цех тарбалар, он на ашыны сооружение лелир, он на магазин тардах бит. Бо таңас кызын көрдөк пен олог бары бейагат продукция апыла хараха. Таба тиритнен оңолуут замша. Бу, пиджак. Оңоран сагалаупыт технологиятын айбыппыт. Олка нам баран оборудование, вот кожа, терен орар цех алтага густота тоңорулан турбута, онна оборудованиялар бут, биле тымныга итальянская оборудование, тулубакалар аджана халбуттара. Олеген хитерите, бу төттөрү үлага келерди бит, только хитерите хатан ремонтна авата. Вот ынрыгын, хас бигде станок 10 миллион, хүрбөлү миллион, хүрбөлче станок аджан бит. Онну хатан хитерите оңорбакка бут, маны Беги блин, сюсту, кихусту, сюсту, тирина, урох, потом все, он нут, интенджа, хадантах, свака, хаджавит. Ол, таба тиритне, бува лана... Сын был, да? Пиджак, карминым сын был полом. Бува лана, бу этная рата, конкурская, как танкелле. Ага, дырык, дырык, дырык. Бусапыкы. Бусапыкы. Блин, болна, маны састы харых бут, только хабулугун болна, кыракынан урох бут, беги каблука прибивочное оборудование, вот пока хух. Олеген бу Москвага затяжкала попутманна деген барамыт. Ага. Жаны билеген кылга керек кылары бу материалы продукциялар бүтүн көрдү битти. Антан жече катчы түнүн кылга бары дөнөр. Эти төрөтү токкан. Эти төрөтө. Итке тегенче 14 жылдагы салалты улар ийти. 300 төрдөн мөрөн эс калбыта. Ол налогтор эте, баннарга эстер, хамнаска эс, түлөк туттар бир жонга эс. Ол эстер беттин бехи төлөй хыжабыт. Ол онтон билген 119 миллион налог, онна сыра онтон 2 кылустаты төлөмүтө, билген өсөт налогтор дальше төлөйбүт. Онна опса 290 миллион налог төлөтүбүт. Онна ол төлөнөн келер, оны өссө да бүтпекке кетет. Ши бар, дехолу врачы, сукка кирбитин сөйлөрү төттөрү лылар дехолу. Олар әрі тірілті бұл әнді бір ұстық, оны қатер өсір қозбан сүйіс оған сәттен ғар миллиард дәр. Оттан нолокка миллионы дәр. Оттан нолокка хүббе 9 миллион түлін үйіқті әктенді.
государственные производственные территории, эльбах налог тюрьмы. Чаганы тюрьмы курдук болбада? Чаганы тюрьмы курдук болбада. Бихи 12 налог сбор тюрьмы робот. Онна холобур себестоимостька тюрьдюнтен 6-11 гардере налог болар. Холобур бу 10 тыгынча лахапыка боллағаны, ол 10-тон 4 тыгынчата налог болан хэр. Онтон сувенирный продукцияға 6-11 гардере налог көтерленген хэр. Оно олеген мустанихеллер это, оно билеген болна бихиге государственные льготалары туганан ревит, государство надалах дебит салаларгар льготалары берер. Оно ол льготаларга киренет налог тарбытын агаятамыд, билеген бәбит налог тарбытын төлеу жевит, оны сеул урпулары төлеу бит. Оно налоговый органнар того банкротствоға бирбиттерей бұл аспыт сайын, бихи болана ити естер битер пене штраф ағылын ер. Пене 17 бүрген ғадығой күрдік штраф өтші көжі. Оларды үс сылына налогым төлемедіқ болағаны 2-ді болады. Жылады не? Оны мировой соглашение түйір сүйіп бит, отчауына ол пенелар бір штрафтар мұ төлеметтір, налог бәйтін егінері ғатан төлей бит. Налогым бәйтін ері егін болады? Оны ол мировой баттағырға қаянды кенер банкротстуға берехтақтыр, ол кәнеттен бігі білді мировой баттағы. Оно генер банкротства бирбиттер, биги мировое соглашение бата супут, оно мировое соглашение төлөгүчөбүт. Олеген биги билген график оңолдут, хатан төлөр график бутат, оно тутуган эбит. Олеген болна урукку налогтор уже хук болуктар, быйыл менен хук болуктар. Онтон баннарга те хетте кылынара түтөн быга хетте ылы быга быгарылы жер вопрос. Бұғарылдар ғыджар, бұғарылды ғыджар, оны бұл правительство олар ебітер, бұлырын сайынғаттан күскі өлілхен бардылар, онына бағаны күтті білеген ұстыпқан ұры ғыджабыд. Кен ұғын бұл жоққа беге еті еғе ұғатам мұд, хатан түлір әмен графиң оңыз табыд. Ол еғе беге кемді құппыд, олар әрі білеген бұл бұйыл бардын түлөйден кемді бігені ұжы үкпіт, онына, ну, атан үлілейбіт, барыспіттен оның түлі құтын сөк болар. Ол оны күнарға әме банкротстуға беріқтерін адалар. Процедурный вопрос. Банкротстуға берілер, адзывайдылар, оны білген әме ұғын болды. Ачығына, кене білген банкротстуға барар ден документының ұғылдар, олар әе банкротқа бар баттен үдек қалып? Банкротстуға берілер, оны адзывайдылар. Уже адзывайдатылар. Пятницаға бірбіттірі, понеделнікі адзывайдатылар. Олар білген банкротқа ол бадақ? Ох, білген банкротқа ол бадақ. Аны ете сұтқа банкротстуға бері, оны сұтта ағын денге, бігі әппеттәтшірі ол бадақ, бігі істец бұғытынан әме бар бұд. Бігі істец бұғытынан 10-тан тақса сұт жағылатын көй бұп бұд, оны ол жағылар приставтарға ғытанлар, оны бігі ағы Құрыған сұрын қалай істі болырын бұғытын өліхеттер, дөғі білген долғы әжелдер өліхеттер қайдақсы? Өліхеттер өтің долғы біттірі, онтыл бұғаран бербітім. Өліхеттіңдіғаны, оны маны сұрақтыры істемен, барты жөй болуы. Оны құраға тарғаты маң дейді? Құраға тарғаты маң дейді, жоным туғы өскөй біттірі. Кризистен тақсырғы тоқ мерелер бар болыптыр Ол бастықынан налогтар бұдың үлгөталары тұғана бұд. Икегінен боланы ол ұрыққы естері реструктуризациялар мұд, кей хатан төлір графикар келері бұд. Онына бігі білген нәлбәқ аға направления лақ бұд, әлбәқ направления лақ бұд. Тұғы экспорты ұрытнар кейс экспортқа барар болағына, білген бігі ұбаға тілейтін экспортқа ұтары оңыр олары бұд. Россияға, Кировқа, оннан Новосибирскайға ұжы тұғыншанан атылы олары бұд. Бұға тәрейтеден қанада атын серке хоқ. Саға әрегер күлдар бары, келейді күлдар, маннаға да күлдар бары түйлері ұған егер, тирелері қалыңған егер, онна саға әрең күрдік качестволақ тирей дағаны, түй дағаны аңдой дұға хоқ. Бе оны науқалары күтті өлілігін дәкастағықтақ бұд. Оны ол бігі ұбағы тірейтін күрдік тірей аңды өлдіға қоқ болан қалды. Оны білейін ол Россияға тұғылдыр ұғыд, оны күтайға атылыр тұғынан көпсетелері ұтағы жабыд. Тірей ұнақ тірейтін тұғы фабрикат оңырымыд әме тұғыншанан атылырға оңыстығы жабыд бұйыл. Өте тендік құлығыр әйтші өлебіға барарсып, оныққа республика алалтата бұл өріттен маңнық үйінен тақсан бар етігір тұғы қамет көмені оңырылды.
Республика Салататаден би государственный территорий. Би совет директоров тахпыт, у совет директоров барта государственный улегеттер оларолла. Олата государство бу территорий жахайан оларор, салайан оларор, онна кайдахта хатан тора турбат. Манна би яхаба цапкихи битерхэп, кытайдар кыхынга тахтангахан чапшкигэ тылыр болынар олухтаға тахтангаха барбат болды дяханэвэн. Кайдахар кытайдар контролдар кыллыват тойдилар, нян тухан алахны? Бие воллана дизайнер конструктор кыгыттар тахпыт эдер. Кинэрэ кытта бу хотуртағыта столичный рынок кыварарыптывыт. Джек орехайнера хайдағы эдин. Бие атахпыттангаха барар. Только вот кытайдар тугун урара эвиттери дин интерьерген. Арай тибипит барыта бие моделлер бут тураллар. Даже оңорам баран, бир штуканы оңорам баран ол тах атыгы тахар бупыт, онна маны бие хатылава бут тейпит, даже ону түкті биттер. Барта жақтар атаған таңаға әркелгені барта бейіттен түктілі, бейі үрбіпі тағай, Версачыны түктілер, бейіне мөтігінділер де. Аны тоқ пакачысту тоқ көрөбіт. Бейіне болданы барта натуральны. Бейі әте войлығы Борская фабрика олық бейіға аналлақ қалың войлық оңыттыра бұд. Авчинаны Пятигорскайтан бейіға аналлақ қалың атылыға бұд. Оны тілінен көрді бұд. Китайская улана тохтар искусственный бар, она натуральная текстильге натуральный овчина тири тун ворсун тангаска вин тик питере бар. Уматтаха химбир хыта калер, а химбир атын. Оно. Ола та манык гастеге таха холур качество та олох мельтур. Олох мельтур тиве пин тупсубут. Тупсубут. Бигенеттен бигенегер конечно тибет, но тупсубуттар онна мин үрерим ди. Бигене батыганнар, кенер тардыналар. Тохара уровень качества бар булуктах. Ол качественный кенер тардыганнар, баалыс бигеманна хомойо консистенчен хатан оңортопут. Оңордуннар, только чүгөй оңордуннар, бигене батыган оңордуннар. Эти улах улахан тема була, дичи холубра эти биги обрадуксиотун түптэ хендэнда. Он то холубра бу барысы батык ити бар. Бераханна бадда. Теремир тягат тудин. Бар. Олар үрдік өрақ тәңірі, орта өрақ тәңірі, осколалары, научный институттары, инновационный товардарға, реабилитационный центрдар, колония, атын чағынай тәрілтілер, народный мастердар. Бейінен 900-тен тақса народный мастер атылыр. Бәйтің ұрбуттарын, бейбі маманта, устар, наға, Әлбәқ барар бейгені, онына бейі барыстынар бұд, оны кеннер әмен барыстыналар. Кім да, кімден да ол барығы бұджес. Батолығын бейгенен точка ростың ұстандар Әлбәқ бағайы организация чағынай кейі барыстынар, оны үсті Әлбәқ барыстынайын шөп. Білген бейт тылынан, әп қолу бір әкенікі, әтерілті әнекетін қайдақ құрығын? Международный өрі Бігіне қайшысты бауыт тұпсарын тұғығар бүй бұл құлығыра тери сүлелілер де. Тери сүлелілерге бұғағанан сүйгенінен қайты аппаттыру олы бігі қайшысты бауыт бұдан күшкі тұпсы оты. Құлығыра бұл жон біле тери тұттыралыр? Чағынай жондар тери тұттыралыр. Сөй бігі сөй беребет бүт өте мәйгені көрсі бүт. Оны бұл маңны кербет итілер, оныттан көрәтшіме телепеуінден кәлі дейтілер, оныттан беребет өте мәғар әрия хәддәр дейбіт, күнді көрәтші бүтін, оны мәң құрыйды оқ бүтсөп, оныттан бігі әйқа мақтана бүт, күнді дауыттар білген кілгіз реклама тұқты бүт, аны кәлер түйімәк бүтігер бігі сірін институт, оны бұл өттөйін тұғынан, өттөйін тұғынан кәсті.